One-Show KZ. Просто первые. Приветы, ханымдар и мырзалар. Бүгін тамаша. Аплодисменты, дорогие друзья. I wish all the best to Bright and the group. All салют. Хош келдіңіздер. Бой еріне бір қошеметтеріңіз. Браво, тамаша, қошеметтеріңіз. Браво, браво, молодцы. Very good. Thank you, Kazakh wedding. I really like it. Tamasha, Kazakh the toy. Сондықтан айналайын, Мейрам інім, рахмет саған көп-көп, еңбегің жемісін көре бер. Жеңіске жетті, қошемет! Samsung Galaxy G1. Осындай тойларыңыз көп болсын, бастап!